Taas. Ihmiset kõik ütlevad, et miks need voodid nii lühikesed on, noh, midagi ei ole teha. Need ja on siin... laste voodid. Ei tea, kas ta on laste voodid, ta on täiskasvanud. Ja siin me oleme lihtsalt kasutanud neid vana asju ära, et noh, nagu dekoratiivsemaks. See on siis nüüd see kohvikanna, et ühte pandi vesi ja ühte pandi siis see kohvipulber ja siis noh, niisugune nahtnad siia ja siis noh, see on huvitav. Ja siis panti ta. Vaat see on vist see, mis panti pliiti peal osadel on juksed, mis või on tal see söökoht või? Et noh, nad sai sööga teha, sai pliitiga. Noh, juksed korapusikad need, mis me siin liile on juba need kõik ära rääkinud. Meil on ta siin nüüd siis niisugune rohkem dekoratiivvormis siis need vanad lampid. See meil töötab, nii et meil elektrit siin aidas ei ole, nii et siis noh, saavadki nagu kasutada. No siin on nüüd siis need voodid selle kella. Ma sain Tolenko käis Võrust, see Karmaäri peremes, käis vaatamas siin seda muusiumi ja siis talle nii meeldis ja siis ütles, et tahad ma kinkin sulle midagi. Ma ütlesin, mul ei ole niisugust kella, mis noh, seina peal on. Ta muidugi ei tööta ja siis ütles, tule pooti või noh, Võrru, et ma annan sulle. No siin on siis see veimevakk. Muidugi minul on siin vanad pioneerid ja sootspõllumaandused, noh, need on ka ajalugu, eks ole, aga lihtsalt, noh, praegu on nad siin, sest me kohpa ära, me mahu mulle viidud, kõik kohad on põhiliselt juba muusiumikraami täis. Ja siin on siis juksed, noh, kalendrist välja lõigatud pildid, need talu tegevused, noh, see on koha aida pildit, eks ole, näed, kui see istuti ja ma mäletan ise ka, maal oli niimoodi kahe koha kait ja siin on nüüd see vohk, mis töötab, näed, seal muusiumis oli, noh, taldun puruks, noh, lapsed, näed, kuhuvad, sõtkuvad ja tald on nagu puruks, et see on siis nagu... Vesi puurepas sõtkuvad. Jah, et see on nüüd... ...vastest, no kangesti palju sellised vene pärased lõik.